Kasuudma kan makarisibinin amay na regalo ana sanggatos na kaakian sa Barangay Barag, Mobo, Masbate, gikan sa mauyong buot kan kapulisan sa Masbate First Provincial Mobile Force Company. Sigun kay Police Corporal Jose Pacheco, taon-taon nindang pigkukondusir ang siring na aktibidad. Mga puwerang barangay ang pirmi nindang prioridad. Namahagi tayo ma'am ng iba't ibang klase ng mga laruan at kasama din po yung mga candies, chocolate ma'am sa mga kabataan. Best practice na po namin ito, every po December po nagagawa po tayo ng pamaskong enthusiastic ma'am doon sa mga nakikita namin ma'am na talagang nangangailangan din po. Pamaskong handog ni Abtik ang tema kan gift giving. Parte kan community affairs program kan kapulisan. Apwera sa gift giving, nagkaigwaman ni libreng tasar sa piling kaakian asin residente sa nasabing lugar ang personahes kan Masbate First PMFC. Palagi pong sinasabi ng aming Force Commander na si Police Lieutenant Colonel Norlan Des Mesa na ang First PMFC ay dapat na makapagbigay saya lalong-lalo na sa mga kabataan na pinagkutan ng mataganang pamumuhay. Kaya palagi din namin sinasabi sa sarili namin at personal na Masbate PMFC na masarap makatulong sa kapwa. Sabi nga, it's better to be self-sufficient. Mientras tanto, asigurasyon kan kapulisan, mas maigot pa sa indang ginigibong pagbabantay ngunya na holiday season. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.